Wah. Biawak guys, biawak. Biawak sangat besar guys. Coba kamera. Nggak tahu. Kayaknya terekam. Di situ semaknya tadi langsung. Biawak sangat besar guys. Hidup di rawa-rawa. Biawak rubah. Rubah Musa. Ya guys, kita akan lanjut ekspedisi kita. Kita jelajahi lebih dalam. Ya guys. Dah, matiin dah. Dah, matiin ah. Dah, biar kita lihat sama-sama. Oke guys, sekian ekspedisi kita kali ini guys. Semoga bermanfaat. Oke. Matiin. Terima kasih.